Ухами. Абибулло. Thank you.
Привітні тінішки і умови у вас від віков серта Джалалаба. Бебрівня Чекла, Кабінджан Улу Азабад РС, Насрітінов Абдурасол РС. Бегілімнегі кімедешке дайыр тұрсын, 97 кг сомақтағы балбандар Махмудов Бек Султан, Болбек Олы Амандор. Насрединов Абдурасул, Бегримне, РС. Насрединов Абдурасул. Насрединов Абдурасул жок болууна байланыштуу Каминджанов уулу Азамат жеңишке болду РС. Бегилемдеши кыла Махмудов Бексултан